Abi, the great and wise one, we respect and honor you. Keep us safe and single us out amongst men. Abi, the most powerful and undefeated one. Abi, the most powerful and undefeated one. Abi, the most powerful and undefeated one. As we all know, one of our member, Ebuka, is suspended. He went against the seven golden rules of Abi, and he is suspended indefinitely. Can we now usher in our new devotee? Can we proceed to the laying on of hands? Abi. Abi. Young man, from now on, you shall now wear the black colors of Abi. Young man, your initiation process is almost completed. You will begin to enjoy the supernatural wealth that comes from Abi the moment you fulfill all the required obligations. Abi! The great. Abi! The great and wise one. Abi! The great and wise one. Dey hustle, we dey struggle, no be fight, no be quarrel. Na ghetto we dey, oh. Everybody dey ready, oh. Sit down. Baba, how far na? Wetin this guy carry come? Oga, chillax na, na our guy dey for this street na. My blood dey hot o, wetin dey sup na? I know say your blood dey hot, but chillax na, our guy na. Make we hear wetin carry come here na. Na well done o. So na Baba, wetin carry you come this side na? Wetin dey sup? Well done. See, I dey be now. I get show for una. I get show. Yes, I get show for una. See, e get project wey dey. See, I wan make una help me run something. See, Oga, this one wey dey talk like woman, talk like man. You come man place, talk to me like man, talk to me like man. Wetin dey sup na? You know say me, I never do this kind thing before. Na im make, abeg. See, see wetin I wan make una do. See, I need seven heads. Seven heads. As you dey talk, dey talk like man. You dey talk like woman. Wetin dey sup na? You know wey, see this, we no dey use this place. See, talk like a man na. Wetin carry you come na? Na wa for you. I never do this kind thing before now. See, I dey street o. I dey street. Me too, I gallant. I know wetin I dey do. See, in 2 weeks time, I go pay una. I go sort una. See, I wan organize JAMB lesson for some boys. So as I organize, I wan teach them, make them learn, pass their JAMB. Una go come carry, you understand? Una go come in, come move them. I dey hear you, Baba. Yes na. So in 2 weeks time, once the money don come, I go pay una. Na 2 weeks time, oga, we no dey do that kind business na. Na robbers things ni o. You know say me I dey street, I no get anything as I dey. We need our money first na before work na. No be say you go tell me say this and this, this and that. Make una calm down na. Make una calm down. No dey ready for this business. Okay, see, I know na, bros, calm down na. This one wey you dey shout, see, I no wan make people hear. Oh, you dey this game, you know now. Abi your man dey sometimes dey fall hand, you dey fuck up. Sometimes you dey fuck up. No say this one now wey we wan do now na the first time now. So and see, me, you know say na street, I no get anything now. Abeg, make una hold this 500 naira, buy something, you know, just smoke something. You understand? Beg. Oga, see now, Donald, if you just collect these robbers now. Collect the robbers, collect the robbers. Now, our guy, now they no fall our hands, so no fall our hands, so. Bros, thank you, sir. It's not a matter of Thank you, sir. Thank you. I know. For me now, as e be now, if you play anyhow, na me go fuck you up. I go put am for your body. I go make sure say me I clear your doubt. Bros, you go cash out big time. Na me dey tell you. Clear am now. If you clear am today, if you fuck up, I go clear am. Ah, I no go. You know me now, bros. Abeg, make una keep am secret. I go call you once those boys don ready. Make una come in. Thank you. Thank you, bros. Bros, abeg. Where are you going to? You're holding a book. I was about going to lesson. Lesson. Yeah. What lesson? JAMB lesson. JAMB lesson. Ah, ah. Wey me I dey organize free lesson. For where? Ah, just behind, what's the name? Behind back of Crush Rock. See, this one na coded one. No, I don't want people. I don't want crowd. It's just special people. I want people wey I know. Make they just pass JAMB. You understand? So wetin you go do be say you go just come once it's 4 this evening. This evening. You get friends? Ah, plenty sef. Like how many? Population boku. Are you serious about lesson? Ah, you don pass your JAMB be that now. This is what I do now. I like helping young people. Normally. Normal level now. This guy, e be like say you dey street o. After, so una get transport? Okay, ma give una something now. Una just hold this one. Then una no tell anybody o. Una no too tell una parents. You just tell your friends say. Ah, we go bring them now. We get friends well well. Carry your friends come. How many you get? We see like five sef. Five. You, how many? We even bring like 14 sef. 14? Ah, 14 go too much o. So, e make sense. Una just, I no want late comers o. I no dey like. Okay, even if 3:30 sef, we go dey there. No get problem. No wahala now. What's the name again? Asuku. What's the name? Treasure, Treasure. No wahala. We go hook up now. 4 p.m. All right now, e go be now. All right. Yeah. How far? Yeah, how far? E be like say you don hear about my lesson, ba? No. You never hear? Ah, you sure say you dey this town? See, I dey run JAMB lesson, free JAMB lesson for young people. By 4, behind the back of Cross Rock now. Because me, I dey find JAMB lesson. I wan start JAMB lesson. You dey find JAMB lesson? Ah, God don do for you be that. Now you go pass be that now. You say they dey pay, they no dey pay. They no dey pay, na me dey run am free. My own, nobody dey pay, na free. See, by 4 p.m., just come by 4 p.m. Na me dey teach. You say for that side? For that side na back of Cross Rock now. If I go, if I ask person, I go see am ba. Ah, ah. People go full there, boys go dey there. I know say you no go even, you no need. Because me, you get some of my friends wey dey say they wan They wan write JAMB. You know those sets wey write last year wey pass? Na me teach them. Na you teach them. Na me teach them. So wetin you need do now be say you go come by 4. Na free. You no dey pay. You understand? You get how many? You get friends wey Dem plenty wey wan write. How many? All my classmates. Like they dey up to three. Dem pass. Dem fit reach five or six. Abeg, abeg. No too tell many people. Na just people wey I wan make dem pass. Okay. So come by 4. I go put you. Yeah, but wetin be your name? Miracle. You get transport? No. Okay, make I give you. Okay, hold 50 naira first. Use am transport come, but make I no look for you o. Just, No, I go come as you don tell me. You no need tell your papa. Just only you. Just come. You understand? Normal level now. E go be now. All right.